www.maurice-info.mu. Peter Lefreniere, bonzour. Bonjour. Mersi d'être l'invité de Dimanche Politique cette semaine-ci. Mo kone ou lor terin, le 30 avril, se enn gran kongre ki ena vreman boukou d'inportans pou le PMSD. Alor, kouma ou tom dan la kastrol ble la? Bon, kastrol ble, se ti depi mon anfans. Mo ti touzour enn partizan di PMSD, mo ti ankor zanfan, a Curepipe. Nou ti abit Curepipe, e Gaetan Duval ti abit Larinaz, Curepipe, kot nou kotway li souvan. Ti enn group dami dan Curepipe ki ti toultan dan kouver PMSD. Dayer, mo ti enn bann dimoun azan ki koup non dan lekol, dan lekol a lepok, pou le PMSD. Nou ti toultan dan nou paviyon ble kot nou. Me se enpe, tout, se kouma enn fami mem ki nou swiv toutlong di parti. E kan ou zenn, ou rant dan lapolitik, ou vinn counting agent, mo apel sa, ou ti panse azordi ou ti pou dan parlman? Non, pa vreman. Ofet, mo ti toultan kontan donn enn koudme PMSD parski se te le parti de la fami mem. Tou nou fami ti toultan soutenir PMSD. Me ofet, kan ti ariv an 2005, ki mo'nn koumans, mo ti poz kandida dan le PMSD, lor eleksion minisipal 2005, isi dan Ward 4, Beau Bassin, Rose Hill, e ke apre, nou ti an alians avek MMM, MSM, e se te le PMSD, le lider alor ete Maurice Hallette a lepok, parski nou ti poz kandida kont le PMXD a lepok. E la, apre 27 an ki nou ti perdi minisipalite, se te enn defet ki, antan ke PMSD a lepok. Kouma ou viv sa, PMSD? Parski se enn zafer ki nou pa ti kone, ou ti dan lot parti di parti di PMSD, parski a enn serten moman, li ti divize an de, Xavier Duval ti ena PMXD, de enn kote, ti ena Maurice Hallette. Kouma ou viv sa moman kot lafami ble inn desire a se pwin? Anfet, nou ti viv sa tre, tre mal, me mwa, mo ti pran la desizion de reste o PMSD, parski pou mwa, se te lanblem di kok e le PMSD, le nom PMSD mem ki ti form parti de mo lavi, mo pa ti anvi, donk, mo pa ti ena nanye kont le PMXD, me nou pa ti ansam, me finalman, kan ti refer reinifikasion, sa ti, mo ti vreman kontan, e lerla ki, enpe, apartir la ki mo koumans retourn dan lapolitik, mo ti pran boukou de rekil apre leleksion 2005, dan lapolitik, me apre la, e kan PMSD inn revinn enn fami, enn fami reini, ki la ki mo finn revinn enpe pli aktif. Kouma ou viv sa bann moman kot pe tann dir ki bann frer ennmi pe revinn frer? Anfet, se te pa vreman le frer ennmi, me ti ena bann disansion, ti ena bann diferans dopinion ki fer ki le parti ti kas an de. Me mo pa kontan retourn lepase, nou vinn rekoz lor la ankor. Me mwa, azordi, mo ere ki vreman ki se Xavier ki nou repran le leadership di PMSD, parski se te vreman sa plas det le lider di PMSD. Apre, kouma ou travay, bon, pou ta mo la, kouma ou travay o sin de PMSD, par a nivo ki ou ete aster la? Ofet, pou leleksion 2014, mo ti pe vini pou donn enn koudme plito, mwa. Mo pa ti atann pou pran enn tiket. E enn bo zour, Xavier inn ofer mwa enn tiket dan nimero 20, e ke nimero 20, mo koni petet dan larezion de Beau Bassin, Mont Rose, Barkly, et cetera. Me enpe mwin koni dan Ti Rivier, kanmem, Gros Cailloux. Se enpe la ki mo'nn perdi boukou vot kan ti ouver bwat sa bann lekol, kan ti kas bwat sa bann lekol la, a lepok, se donk le 12 000, le plis de 12 000 personn ki vot mwa, se trouv plito dan lavil. Me mintnan, mo sir ki vreman le PMSD est très connu et très, très fort dan tout la sirkonskripsion nimero 20. Nimero 20, se, ale, nou ena Rajesh Bhagwan ki la depi de long zane, me avan Rajesh Bhagwan, se te enn bastion ble, sa. Get Robert Rae an 1960, tou bann ble ti la, Gaëtan Duval mem inn poze. Efektivman, se te enn bastion ble lontan, me apre, mo panse, a ete neglize, petet, e ke sirtou ki parti ti kas an de, se enpe sa ki fer nou perdi sa elektora la, me azordi, mo kapav konfirm ou ki sa elektora ble, ki la sirkonskripsion nimero 20 finn retourn ble, e mo ti a kontan ki enn prosenn eleksion, nou gagn trwa kandida ble isi. Non, vous êtes trois députés, ou bien trois candidats plus trois députés. Plus trois, bien sûr, trois députés, pourquoi pas. Oui. Me se enpe dan la lozik de soz, sa. Mo tann Bérenger pe dir li pe al tousel, Xavier pe dir ki pe al tousel, lot kote, tou dimoun pe al tousel. Donk, grande possibilité que le PMSD gagn trwa, Guito Lefreniere, chef de file, dan nimero 20. Efektivman, donk, mwa, ou kone, mwa, personelman, Bon, sa se mo opinion personel. Mo ti a swete ki le PMSD al tousel. Parski mo pans ki vreman le PMSD, le parti le pli for aktielman sur lechikie politik a Moris. E il n'y a pas de doute dessus. Facebook prouv li, tou bann rezo sosio prouv li, e kot ou pase, terin dimoun kontan PMSD, akeyir PMSD, mem dan bann vilaz, kot nou met bann rezional, mo'nn al plizier reynion diferan, Quatre Cocos tou dernierman, e nou gagn lafoul extraordiner, kot dimoun akeyir le PMSD a bra ouver. Dimoun nepli kit sa kote kominal la, dimoun mintnan reflesi, zot vot lakonpetans, dimoun ki travay, e dimoun ki amenn progre dan le pei. Le PMSD pou gagn 62 an le 30 avril, e ke se enn parti ki finn toultan travay pou le pei, bann manm PMSD, zot prefer, zot la pou servir le pei, pa pou se servir, koumsa se pas dan set parti. La ou pe zet inpe roz dan zardin kelkepar la. Bien sir, me se dayer seki nou pe trouve aktielman, e mo pa trouv bann la pe servir le pep, mwa, mo pe servir zot avan. E mo krwar kan zot fini servi zot, pa pou res nanye pou le pep. Zisteman, mo poz lakestion, Guy Tolopagnon. Ou ti dan sa gouvernman la, ou ti depite ar bann la, ou eli sou labanier Lalians Lepep. Bann dimoun pa dir, be, ou kosione sa bann, tou sa bann zafer. Pa dir mwa sa, tou seki pe pase la, inn pase dan sa trwa dernie mwa la, se depi le depar sa. Kosione pa vreman. Mwa, personelman, mo ti mal alez dan gouvernman par rapor a seki mo pe trouve. Nou finn fer antann nou lavwa dan bann reynion parlimanter e nou bann minis fer antann zot lavwa dan bann kabine ministeriel, me malerezman, nou ti an minorite, me desizion pran par la mazorite. Me dayer, se pou sa bann rezon la, se pa enn sel rezon nou kit gouvernman nou. Plizier rezon ki finn fer baz la deborde. Anfin, boukou rezon, ena inpe tro boukou pou rant dan detay, me dernie gout dlo fer debord labaz, se sa Prosecution Bill, ti pe al fer zafer la va vit. Ke, dayer, dan tou bann zafer ki nou pa dakor, nou finn os lavwa, me sete intern. Mo pa rakont bann intern ki pase, me selman, zordi, mwa, mo santi boukou pli lib pou exprim mo lopinion, parski mo ti mal alez avan, me mintnan mo boukou pli alez, parski mo pa kontan kosionn bann zafer ki al kont lavantaz lepep de Lil Moris. Kan Xavier-Luc Duval pran so telefonn, telefonn ou, telefonn ou bann kamarad di PMSD, pe dir nou pe kit gouvernman, nou enn lindi matin, lavey nou tann dir ena boukou zafer, me lesoz ete kalm, pa ti tann, ti pe tann dir, me pa ti kone sa ti pou al a sa nivo la. Kan Xavier dir, ekrir let, nou pe demisione di gouvernman, ou pa ni okenn let parski ou pa minis, me kan ou sort dan gouvernman, kouma ou pran? Me, ofet, mwa osi, mo sign enn let, mo donn enn let, nou tou fer enn let. Mwa, kan Xavier, premie, kan li telefonn mwa, sa mo let ti deza dan mo pos, mo ti parl. Ah, non, aret la. Let ti deza dan mo pos, savedir depi kan ou, Non, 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 le lindi matin, kan li telefonn mwa, li dir, bizin pa parl demision. Le matin, mo finn, mo rant mo direkter toutswit, mo fer mo let, mo met dan mo pos, mo al dan so biro, mo atann, nou finn pas enn zourne so biro, nou finn atann sertenn negosiasion ki pa finn abouti, e nou finn pran desizion. Ki ti pe negosie, hein? Non, pa, anfin, pa ti pe negosie, nou ti anvi, kouma dir, report sa bill la, nou rekoze, report sa pou mars a la rentrée parlementaire. Sete enn de bann demann ki nou ti fer, e ke pa ti ena okenn kominikasion dan sans la, donk la desizion ete priz. Nou tou. E bann partizan, bann azan isi, dan kot nou ete la isi, kouma zot pran sa? Isi, dan nimero 20, bann dimoun akeyir le swa di PMSD. Bann la rekonet ki zordi ankor, bann la donn nou boukou plis rezon. O depar, nou ti fer bann ti reynion dan bann kartie pou explike, e dimoun konpran kifer nou kit le gouvernman. Me azordi, kan zot get seki pe pase, kantite skandal, kantite skandal ki pe arive depi ki le parlman repran, et cetera, tou dimoun trouve ki, kelkepar, erezman, PMSD kit sa gouvernman la. Sinon, sa bann tas la ti pou nou zordi. Nou ti pou dir nou pe kite parski ena problem dan gouvernman. Me la, avan problem inn leve, nou pans ki gouvernman nou ale. Avan tou bann skandal la etale o gran piblik. Donk, mo panse ki... Non, me zot pa'nn trouv sa vini, zot o sein di gouvernman, la, zot, wi, me zot tchouptchap, apar komite parlimanter ki enn zafer tre wi klo, non, nou pa tchouptchap. Xavier Duval, li toutafe antann so lavwa, li, so mekontantman, me malerezman ke zot pa ti pran nou an konsiderasion, me ti ena ke 11 depite, konparativman zot ki boukou pli, ki nonbre, e zot pe gagn le soutien ML, me ML, mo pa konpran, mo nepli konpran latitid di ML, ki ena enn latitid vreman de akrose, de s'accrocher au pouvoir à n'importe quel prix. Peu importe, me zordi ki, l'avenir nous dira. Me lopinion piblik pe montre ki sa gouvernman la inpopiler. Dan tou sa vakarm ki ena apre la, ena de kamarad, ena enn ladan nou ti kone, sete sur la voie de la sortie. Li ti ansien sekreter ou ansien de feminin, direktris de la kominikasion. E lot, le grand ami de Xavier-Luc Duval, ki ale pou bann rezon, kouma ou pran li? Ofet, mwa, mo pa pou ziz bann la, zot inn fer zot swa, mo respekte zot swa, me mo panse zot pa finn donn bann vre rezon fer zot kit le parti. Parski pa, pa ki zot ki gagn propozision. Boukou dimoun gagn propozision dan parti, me sakenn inn amenn so montre. Inn gagn, non? Ena valiz inn parti kot ou? Mo pa gagn okenn propozision larzan, mo koz manti si mo dir mo gagn propozision larzan, mo vinn gagn propozision pou zwenn le parti. Me mwa, ma bonn expresion, mo eli sou labannier du PMSD, mo res fidel o PMSD, se PMSD ki donn mwa enn tike, li pa pou rezonab ki mo vinn enn transfiz, parski ofer mwa enn pos minis ou ofer ou sipa ki zafer. Mwa, sa pa interes mwa. Si dayer, si mo ti tronp lakonfians de Xavier, demin, si mo ti al laba, be Pravind Jugnauth ti pou dir, be sa boug la, li tronp Xavier, be prosin kou, pa kapav fer li konfians, pa kapav fer li enn tike sa, hein. Ou gagn le tike transfiz ou le do ki, mo... Ou enn fidel de chez les fidèles, des Bleus ? J'étais tout le temps fidèle de chez les fidèles, moi. Peu importe ki mo frekante, kan mo ti frekant Racing Club de Maurice, lontan, antan ke sportif, mo ti enn fidel du Racing Club de Maurice, zame mo sanz okenn klib. Partou, kan mo rant dan enn asosiasion, li arive ke nou gagn bann dezakor, oubien kan regle an fami, dan la masinn a lave. Dan la masinn a lave. Pa dan la kwizinn, me dan la kwizinn, dan la masinn a lave du parti. Me ou pa etal tou bann problem o piblik koumsa. Si ou pa dakor, ou dir, e Xavier a lekout li, hein. Mwa, kan mo ena enn zafer pou dir, mwa, li resevwar mwa, li ekout mwa. Si mo ena enn doleans, oubien si mo ena enn kiksoz ki mo pa dakor, mo dir li, li ekout mwa, li donn mwa rezon, ou si mo ena tor, li dir mwa kifer mo ena tor. Me nou ena drwa laparol e ke nou, mo panse ki sa se pas koumsa, mem dan enn fami, sa se pas koumsa. Kouma la sitiasion est au sein du PMSD la ? En ce moment-ci, la situation est très, très bonne. Nou santi PMSD ankor pli for ki avan kan nou ti dan gouvernman. D'ailleurs, la performance du PMSD dans l'opposition prouve ki PMSD fer enn travay formidab. Parski kan ou gagn lopozision solid, ki lopozision, gouvernman bizin reponn. Me boukou kestion pa pe kapav reponn dayer. Pa pe kapav reponn. E ke zordi, nou trouve ki vreman, Xavier se enn boug ki li konpetan, li ti konpetan kouma enn bon minis, kouma enn bon DPM. Zordi, li tre konpetan kouma enn lider de lopozision. Donk, nou kapav dir ke le défi a été relevé. Par kont, atann enpe, ou ansien partener solider pe dir dan Rivière du Rempart, vomie lepok Bérenger, Bérenger ti pe respekte laprezidans, labienseans dan parlman. La, li fek dir li, il y a quelques heures, la. Ki ou reaksion? Dimoun nepli ekoute seki bann dir. Fran fran, seki bann dir, pe dir, dimoun nepli ekoute. Dayer, si ou rant dan bann rezo sosio, apar insilt, li pa gagn nanye. Zame mo'nn tann dimoun felisit li pou so bann aksion li fer, pou so bann komanter ki li fer. Donk, mwa, mo panse ki seki li pe dir, mo mem pa interese pou ekoute, mo mem pa interese komant lor la, parski seki li pe dir pa vo nanye, e lepiblik pe ziz li dayer, mo les piblik ziz li dan lavenir osi. Me bann dimoun dan nimero 20 pa regrete ki ena kou dan lot bor, zot ena preske cinq depite dan le gouvernman. Aster, non, nou dir trwa depite dan le gouvernman, mintnan, zot touzour plis tourn ver lopozision, setadir kan lasitiasion ki zot ti anvi mete an 2014, inn retourne, inn revinn lasitiasion avan 2014, kot zot ti plis ou mwin dan lopozision, setadir devlopman pe bloke. Mo pa kone si bann la pe blok ou larou, pe blok, sipa ki bann proze. Peu importe, mwa, antan ke depite PMSD dan nimero 20, mo finn toultan amenn enn, dayer, mo nouvel biro isi depi le zanvie 2015, nouvel biro isi ki a la dispozision des mandants de la circonscription. Dimoun vini, vinn servi sa, vinn fer bann proze, bann etidian vinn isi, zot, parski nou ena internet, nou donn tou bann fasilite isi. Bann dimoun bizin sa, nou donn zot sa. E mo finn toultan ed zot dan la mezir du posib, san kontourne le prosedir, san pas par la demokrasi. Bon, si, tou dimoun ki vinn get nou isi, nou ed zot problem, ki ninport ki problem zot ena, nou pran letan, nou resevwar dimoun isi. Kontrerman, si se pas dan biro kab, biro kab, bann dimoun, bann 150 dimoun, 200 dimoun, met enn lake antann ou pandan 2 er tan, 3 er tan, ou pa kapav resevwar dimoun an 30 segonn, ou expedie zot, e zot pa sorti enn sourir lor figir. Isi, kan nou resevwar dimoun toulezour, resevwar dimoun tou le matin isi, bann dimoun sorti avek enn sourir lor zot figir, zot ale isi, omwin zot gagn inspirasion, mo pran lapenn telefone, fer demars, mem dan lopozision, mem dan gouvernman, mo kapav fer li. Avan mo ti enn depite, mo ti travay la fer parey, parski mo pa ti ena sa pouvwar ki enn minis ena la, mwa. Mo ti servi bann kontak ki mo ena, bann kominikasion ki mo kapav, parski ena dimoun dan bann prosedir administratif, ki zot al dan gouvernman, zot pa konn bann prosedir. Nou, nou la pou ed zot, nou telefone, nou pran zot randevou, nou avoy zot get Sekirite Sosial, nou avoy zot get CEB, nou avoy zot get CNPA, nou telefone, met kontak, e zot problem rezoud rapidman parski enn depite inn intervenir. Malerezman, li koumsa, me li pa ti bizin koumsa. Me mwa, mo servi sa kase de depite la pou ed bann dimoun dan sirkonskripsion pou rezoud zot problem rapidman. Donk, mo kapav met enn ekwasion, Guito Lecoignard egal enn depite de proximite. Me sa, mwa, mo kapav dir wi, me selman mo ti a prefer poz lakestion bann mandan. Mwa, toulezour, dayer la, ou atann mwa, ou atann mwa 10 minit. Mo sorti dan Ti Rivier, Canot, Gro Kayou, fer enn ti letour. Toule dimans, samdi matin, mo fer sa, dimans matin, ziska 1 er, mo fer sa. E dan lapremidi, mwa, dayer, mo gagn boukou koudme avek bann konseye minisipal PMSD, an la personn de Wendy Delors, Zahid Nanak, e Chimène, ki osi mo sekreter, Chimène Chandou, e Nina Ragonet, Yvan Mouken, nou travay an ekip isi, nou. Kan nou al lor terin, souvan Wendy Delors e Zahid Nanak akonpagn mwa dan tou bann reinion, dayer, ou trouv lor Facebook, bann dimoun gagn linpresion se trwa depite PMSD ki lor terin. Zot travay kouma vreman kouma bann depite zot osi. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Donk, mo ena enn ti lavantaz konpare a lezot depite dezot parti politik, parski mo ena enn lipie dan lopozision, mo ena enn lipie dan minisipalite. Sa pa zenn nou parfwa sa, mo... Non, okontrer, nou servi li, parski nou finn poz kandida pou servi lepep, hein, pou servi dimoun dan sirkonskripsion. Nou bizin met sa an pratik. Donk souvan, toule zedi, nou fer enn reinion, tou bann konseye isi, a ver 2 er, nou zwenn, nou koze, nou fer nou program de la semenn, nou kone kot ki kartie nou pou ale, kot nou ale, nou fer boukou bann ti reinion de kartie, nou gard enn proximite extraordiner tou bann mandan. Donk, e zordi, PMSD pe, dan nimero 20, pe fonksionn kouma enn ti gouvernman, pe ed dimoun dan lamezir di posib. Mo dir enn minis dan ti gouvernman la, non? Enn lider ladan? E, anfin, mwa, je suis le chef de file de numéro 20, e le travay tre apresie, bann dimoun kontan mo manier travay isi. Se pou sa bann konseye tre pros ar mwa. Dayer, Wendy Delors, li enn konseye dan nimero 19, me li vinn donn nou koudme tre souvan isi. Se enn personn tre konpetan. E Zahid Nanak, enn boug ki konn terin, li osi ki n'est pas novice dan lapolitik, ki tre koni dan nimero 20. Li osi, li fer enn travay formidab avek mwa. Mo pa pou dir ki sa sikse ki nou met dan nimero 20, li tousel sa. Se le soutien de tou bann konseye minisipal ki ar mwa, bann konseye ble, bann konseye PMSD, ki fer enn bon travay, travay extraordiner. Mo kapav avans mwa dir ki ena enn kominote ble dan nimero 20, kot zot soude, zot travay ansam, pankor ena ariv ler, kouma dir, sakenn res so ros, res lakour. Valer di zour, mo redir aou enn fwa, mwa, mo ti a swete ki Xavier met trwa kandida ble isi, sinon al tousel. Mwa, mo ti a kontan nou al tousel, fransman. Ou dir li, ou dir li. Wi, mo ti a kontan nou al tousel, parski mo panse PMSD pou kapav... Inn ariv ler? Inn ariv ler pou al tousel, parski sak parti ti kapav gagn lekouraz al tousel, pou ki zot kapav montre zot, sakenn konn zot lafors osi. Parski ki ne tente rien n'a rien. Mwa, mo panse ki mo kapav garanti zordi ki mwa, mo ti a kontan eleksion demin. Parski mo panse ki PMSD for dan nimero 20. Se pou sa mo ti a swete ki demin eleksion, e mo sir ki nou pou gagn trwa kandida isi, si nou met trwa kandida ble. Trwa depite ble dan nimero 20. Wi. Donk, nou gagn tiket, nou retourn dan lepase, nou koz de prezan. Kan rezilta vini, Ou santi depite, kouma ou santi sa, se moman la? Ofe, o depar, kan mo get rezilta, nou travay a trwa lor terin, e mo ti tre pe koni dan kote Petite Rivière, Canot, Gros Cailloux, kouma mo ti dir taler la. Me mo la, mo ti pe kont lor mo de kolistie. Mo gagn, okenn travay pa fer la, e mwa, mo finn ed zot bien dan larezion disi, ke se swa Barkly, Mont Rose, Chebel, e Sant Beau Bassin, tousala. Me mwa, mo ti inpe desi kan mo rantre kom best loser. Mo ti pe panse ki mo pou fer mie, ki mo pou dan le trwa premie. Me malerezman, mo sorti sinkiem. Me malgre sa, mo tenir mo promes elektoral. Kan nou ti fer enn promes elektoral dan lakanpagn de 2014, nou touletrwa ti dir, si nou, kan nou pou pran gouvernman, nou pou ouver enn biro, kot nou met sakenn pou met so constituency clerk travay ladan, parski nou gagn lapey pou constituency clerk. Ou kapav kre enn problem lanplwa ladan, e ki nou pou resevwar dimoun, e bann la pou kanaliz bann dimoun dan bann rezo ki bizin pou ed zot, e nou pou ed dimoun dan lamezir di posib. Me malerezman, kan nou finn bizin ouver biro, mo de kolistie pa finn interese pou ouver biro, zot dir nou resevwar dan kab, e finalman, lerla mo desid pou ouver biro, enn biro rezional PMSD, mo pintir li ble. Dayer, pou montre ki enn biro PMSD, mo met tou bann lanblem PMSD deor, e ke sa biro la, inn fer nou konn boukou dimoun, inn fer nou ed boukou dimoun. Dayer, tou le mwa, nou fer enn, nou donn don bann dimoun mizer, nou partaz lanouritir, nou partaz vetman, e bann dimoun ki vreman dan lebezwin, ki vreman pa kapav zwenn de bout. Nou fer sa enn fwa par mwa, e mwa ek mo bann konseye ble, me bann dimoun apresie travay ki nou pe fer. Nou pa fer piblisite, parski nou, pou mwa, enn kanpagn elektoral, li koumans landime eleksion, li fini dan 5 an. Sa ki apel kanpagn. Sa, se enn kanpagn elektoral, la? Mo kanpagn toutlong mo lavi, mwa, parski, nou apel sa kanpagn, parski ou pa kapav 2 mwa avan eleksion, tap labord dimoun, ou dir vot mwa devan lakrwa. Sa, mo trouv sa indesan. Wi, ena mem 2 semenn, kouma mo pe dir, mo trouv sa indesan, ou pa kapav, ou pa finn get dimoun pandan 4 an, 4 an e 10 mwa, ou pa get dimoun, ou atann 2 mwa avan eleksion ou 2 semenn, kouma mo pe dir, ou mem, pou tap labord dimoun, pou demann enn vot, mo trouv sa indesan. Mwa, mo ti kontan demin apre demin, pou mwa, lakanpagn fini fer la. Kanpagn fini fer, kanpagn fer toutlong ou manda, sa, hein. Se sa, gard enn proksimite avek ou bann mandan, ou zwenn zot souvan, e mwa, mo telefonn, tou dimoun mo nimero telefonn, mwa. Mo gard mem nimero telefonn pandan plis ki 20 an. Pa'nn sove, pa'nn sanz portab, plis ki 20 an, pa'nn sanz portab, pa'nn sanz nimero telefonn, kontrerman a dot personn ki sanz nimero telefonn e ki pa donn zot nimero telefonn tou dimoun. Mwa, mo telefonn, mo reponn toultan, si mo gagn miss call, mo pou rapel dimoun la apre. Ou avoy mesaz. Donk, le landime de zeleksion, le komiser elektoral fer so bann kalkil matematik, ou non sorti. Petet lavey fini kone, fini koumans kalkile ki sa ti pe rantre. An fet, le landime de zeleksion, Xavier fini, kouma fini gagn rezilta, Xavier fini dir mwa, Guito, to pou best loser. Xavier ti fini dir mwa sa. Mo pa ti mem panse mo pou best loser, mwa, hein. Mo ti desi, e ler mo get rezilta, mo dir, pa grav, mo tante, me pa finn reysi, pa grav. Me kouma mo finn zwenn Xavier, toutswit apre, li dir mwa, to pou best loser. Donk la, ler mo dir, antan ki best loser, mo dir sa, malgre sa, ki mo best loser, mo bizin kapav vinn fer seki mo promet, parski kanmem sa 12 000 e kek dimoun ki vot mwa la, mo bizin kapav montre zot ki mo pe travay pou zot. Plis bann, mem bann dimoun ki pa vot mwa, mo travay boukou plis zordi, mo kapav, mo panse ki petet vot la double zordi. Kelke mwa apre, ou rant dan parlman, se landrwa, se lareprezantasion de la demokrasi morisienn. Kouma santi ou konn fer, ou rant dan sa, tou sa bann fotey la, ou kone ou asiz deryer, ou ena ou plas pou enn plas ki rezerve, pa pou ena lezot dimoun pou vinn avan ki ou al dan lopozision. Kouma ou santi ou? Santi ou fier, se enn moman inportan? Ofet, pou mwa, se te vreman inpresionan. Pou mwa, se te enn mond nouvo. Dayer, mo ti atann mo gagn tike, mo gagn tike, mo ti atann mo pran devan, mo ti rant dan parlman. La, se te enn defi a releve. E mo pa per pou dir ki premie ane, se te difisil, mo ti kouma enn apranti, mo aprann, mo finn swiv, et cetera. Me azordi, mo santi boukou pli alez. E lor bann intervansion, et cetera, tousala, nou bizin aprann, parski nou pa ti atann nou vinn sa, nou vinn koumsa enn zour, e ke ena ankor boukou pou aprann osi, e mo kone mo bizin aprann ankor pou mo kapav amelior mwa, me selman mo la pou relev bann defi, e mo kone dan ki domenn mo konpetan, kot mo konpetan, mo pou aport mo kontribision dan lavansman di pei. Ki meyer dan gouvernman, enn depite, enn backbencher dan gouvernman, oubien enn depite dan lopozision? Aktielman, lopozision. Kifer? Lopozision parski, ou kapav poz bann kestion ki bizin. Koz kestion ki bizin, nou nou kapav challenge gouvernman, parski nou pa dakor seki pase dayer. Ou kone, mwa, pou bann skandal, ou kone, tou bann kouler, mo pa anvi rant dan bann polemik la, tou dimoun kone kantite skandal ena an se moman, ki swa Alvaro, ki swa ladrog, ki swa o nivo de la, prezidan de la Repiblik, me selman, mo pa komant lor la an detay, me nou la, mintnan, nou la kom chef de gard, nou bizin met bann paramet pou anpes gouvernman kontign abi di pouvwar, e ke mo swete, mwa, ki, kouma zame dir, ki bann la rann lepep eleksion, les lepep zize si kisannla vinn premie minis, kisannla ki bizin pran gouvernman, e aktielman, mo pratikman sir, non, mo sir e sertin ki se gouvernman la inpopiler lor terin. Dayer, mwa, gramatin, mo fer letour partou, bann la dir, kan pou ena eleksion, misie, kan pou ena eleksion, misie? Dimoun pe anvi. Kifer, pe dir mwa ki bann dimoun inn plin? Dimoun inn plin sa gouvernman, dimoun mekontan, dimoun anvi trouv enn nouvo sanzman. Ki bann argiman ki bann la pe dir? Ale dir bann zafer la, mo kone, se dan labous tou dimoun. Dayer, mo dir, nou pran enn sel lexanp. E nou konba kont lapovrete pa pou fer nanye ziska ler, ena plis ki 2 an edmi. Right? Enn lakaz pa finn monte pou dimoun pov. Tou bann lakaz ki'nn livre se dernie tan la, se lakaz ki'nn koumans konstrir pandan ansien rezim. O nivo de Land and Housing osi, parey. Pa ankor livre okenn lakaz ki gouvernman konstrir. Tou bann lakaz ki livre, se bann lakaz ki konstrir pandan lansien rezim. Donk, nou ti promet 10 000 lakaz dan 5 an. La, ti bizin fini, 2 an edmi, ti bizin fini livre 5000 lakaz. 5000 lakaz pa ankor livre. Pa ankor livre, pa ankor koumanse. Enn lakaz, li pa ankor tir later. Sa vedir, montre ou, kan retar fini, tou bann promes. Si mo kapav poz la, eski nou, Guy Théophanie, pandan kanpagn, inn manti lapopilasion? Zame mo poz mwa sa kestion. Mo dir ke laverite, mwa, si enn dimoun dir mwa ki mo'nn anbet li enn zour lor ninport ki zafer, li vinn get mwa, li dir sa dan mo figir. Mwa, zame mo fer bann fos promes, e zame mo dir enn dimoun, wi, ou gagn sa. Mo dir, mo pou seye, mo fer le maximum pou fer ou gagn sa, e kan li gagne, mo kontan. Mo prefer zame fer fos promes pou dir, zame mo dir, wi, sa korek, sa fini fer sa. Mo konn enn bann polisie ki fer sa, zot ki pase, tou korek, tou pe korek la. Savedir, me apre, zordi, kot ou pase, dimoun kritik li. Dimoun kritik li. Mwa, mo mars lib, mwa, dayer, ou pena okenn bodyguard, okenn sofer, mwa, mo mars sa koumsa, ou fek al dan lamod ankor la mem akote la, dimoun akeyir mwa mem, akeyir mwa bra ouver. Sa, li inportan pou enn depite sa, et dan lavi de tou le zour, so bann mandan. Bann la kontan, kan ou enn soutien, sirtou kan zot dan bann problem, kan zot dan bann moman de maler, si mo kapav dir sa, e kan zot dan bann moman difisil, kan ou akote zot, ou vinn soutenir zot, ou vinn donn enn ti soutien, bann la apresie, ou koze marse partou. Dimoun koz ke dibien lor ou. Ou pa, kouma dir, kouma, al met figir, fer enn letour, vini dir, sinser kondoleans, sa pou sorti. Non, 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 ou bizin ekoute, ou bizin gete, ou ar bann dimoun, si li bizin soutien, si li bizin kiksoz, si ou kapav ed li, parski, ou kone, kan enn lamor li arive koumsa, sa, ou pa atann sa. La, dimoun la, li pe kalkile kouma li pou fer pou li kapav vinn souvenir o bann, Zisteman, parfwa, ena enn mari, enn konkibin ki mor, apre tou lafami tonbe parski sete sel dimoun ki ti pe travay, sel dimoun ki ti pe amene. Wi. Nou dan Barkly avek enn kote Chebel, wi, se enpe bann kartie, mo pa pou dir bann kartie pov, me se bann kartie ase partikilie dan Beau Bassin. Sa osi, ou zwenn sa, ena parfwa enn vie pe vinn dir, "Oh, mo kone mari mo ena enn mwa, mo pena kas, mo pena nanye, letan mo gagn X led avek gouvernman, sa pa pe vini, pe pran tro boukou letan." Me se ki la, kouma dir, ou met lame dan pos, nou, non, nou pa met lame dan pos, nou enn prinsip isi dan biro PMSD, nou pa donn dimoun larzan direkteman sou lame. Nou al rann enn vizit, nou aste bann, fer enn konsta. Nou fer enn konsta e nou aste bann viv, nou donn li. Nou donn li manze pou so lakaz, nou donn li manze, nou aste, nou fer, kouma nou fer enn ti rasion, nou donn li, nou ed sa bann dimoun la. Parski nou pa kapav res insansib kan enn dimoun, dan lakaz enn dimoun, li enn frizider vid, so bann plakar vid, li pena nanye, li pe manz dipin sek avek delo. Donk, ase souvan, ena sa bann ka la isi, e nou fer le maximum pou nou ed zot, me malerezman, o nivo de lintegrasion sosial, ena boukou de retar a ratrape, sirtou dan rezion Ti Rivier, ki mo kone, ena bann dimoun mizer ki pe bann lonze, bann, pratikman, mo kapav apel sa bann letab, me dan 2017, bon, pou mwa, se inkrwayab, sa bann tip de lozman ankor existe. Donk, pe dir mwa, sa bann lozman la, ki telefonn, li existe depi 76, li ale, li monte, nou ena 40 an pase, lasitiasion pa'nn sanze. Pa'nn sanze. Antièrman dakor ek ou. La, zordi, mo trouve ki Minister de Ter e Lozman inn fer bel, bel renovasion dan bann NHDC. NHDC. NHDC, o kou de 142 milion, si mo rapel bien. Me Mo pa konpran kifer sa bann dimoun la zot dezir pou kit enn lapartman, se azot antretenir zot lapartman. Me ena bann dimoun ki pe bizin mont lakaz, pou mont lakaz pou zot. E ke mo se enn lot lexanp, parski si ou repran CHADC, ou bizin panse a sa, CHAC, se la defin, se ti pou gouvernman lontan sa. Bann lakaz CHAC dat plis ki 60 an. Zordi, kan ou al get bann lakaz CHAC la, tou dal pe koule. Me ou bizin, si ou renov pou enn osi, ou bizin renov pou enn osi. Nou dan le domenn imobilie, nou trouve ki ena enn rapor de DBO ki sorti ki dir 50, plis ki 60 poursan Morisien propriyeter zot lakaz, 35 poursan zot lokater. Wi, mo'nn trouv sa osi. Mo'nn trouv sa, e la. Donk, eski ena sousi, ena dimoun ena doub lakaz? E mo, dapre mwa, ena boukou dimoun ena doub lakaz. Sa osi, nou ti demann bizin fer enn lanket lor la, parski mo pa trouv normal ki dan bann apartman NHDC, pe fer sou-lokasion, ena dimoun pe lwe, ena dimoun pe lwe. Donk, zot pe lwe sa bann dimoun, e ke, bon, savedir, bann propriyeter bizin demeure, si zot pe lwe sa. Sa ti bizin enn lanket, mwa, mo panse, gouvernman ti bizin repran sa bann lakaz la ar zot, donn bann dimoun ki pe lwe lakaz la, olie zot pey enn lwaye, zot pey enn ranbours, zot ranbours enn pre. Me tousala bizin revwar, ena boukou zafer ki bizin revwar, ke You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Mo'nn evok le nom de Barkly, mo'nn evok le nom de Chebel, mo pa kapav evok le nom de la drogue, la situation est under control maintenant, konpare kouma mwa ki ti Collège La Confiance, ki pa tro tro lwin isi la, kan ti pe pase, ti dir, mo bann paran ti pe dir mwa, fer atansion, pa koz ar bann dimoun la, se bann dimoun danzere. Eski la situation li parey, ou li anpire? Non, dan Barkly, mo panse ki li pe diminie, parski, bon, ena bann boukou ONG, ena boukou bann abitan mem ki donn enn koudme, mwa mem mo donn enn koudme laba, parski ena Caritas ki dan Barkly osi, ki ankadre bann la. D'ailleurs, quelques barons de la drogue a été arrêtés dan Barkly tou resaman. Bon, mo sit bann nom, me mo panse nou pe fer le maximum pou eradik ladrog dan bann... Me eski ou koz avek bann zenn, ou bann zenn mandan, ou bann fitir mandan, oubien bann mandan ki la, nou fer reinion, ki pena travay, ki pe rod enn travay ar li, me arive le zour, pa pe trouv nanye, pe vini, ou pe avoy li dan enn interview kelkepar, e sa pe pran 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, pa pe gagn repons mem. Fatigman, zot pou defoul zot enn fason, fason ki ena, se tou sa bann prodwi ki ena la. E si ou koz ar bann la, ou amenn zot isi, dir, vwala, ena sa, pa fer sa. Anfet, nou fer reinion bann zenn souvan, ke se swa isi, ke se swa dan zot kartie osi, nou sey gid zot. Nou sey ankouraz zot pou pran ninport ki metie par rapor zot konpetans. Dayer, isi mem, nou ena enn tablo la, kot nou trouv enn ta plas travay. Nou afis tou bann job vacancies ki ena, ke swa dan prive, swa gouvernman. Bann dimoun vinn konsilte toulezour, e parfwa nou ezit pou prepar zot let de kandidatir, e osi, oubien nou telefonn toutswit, nou pran enn randevou, nou avoy zot pou al gete. Nou fer boukou, sa biro fer boukou dimoun gagn travay par rapor a bann koneksion e bann kominikasion. Donk nou fer sa pou ed zot, me ena dimoun anvi travay, ena pa anvi travay, sa, se seki domaz. Me mem o nivo sekirite, mo ena enn konpagni ki donn mwa enn gran, gran koudme. A sak fwa mo ena dimoun pou avoy li, li anbos zot. Parski ena enn demann enorm o nivo sekirite, ena bann dimoun ki ena konpetans dan travay la, me zot pa kone kouma pou fer pou... Ki explik sa? Ou enn depite, ou se selman enn om dafer, ki explik ki bann dimoun pa okour? Setadir zot pa aste zournal, zot pa, non, bon, bann radio pa pou fer sa, me zot pa get televizion, omwin, non? Ena enn sertenn klas sosial dan Moris, dan nimero 20 an partikilie. Zot pa lir zournal, zot pa ekout radio ni televizion. Donk, zot bann dimoun ki viv o zour le zour, zot al tap laport rod travay koumsa, boukou dimoun tap laport rod travay isi. Kan ou explik zot manier pou fer pou rod travay, la zot koumans konpran, depi ki nou explik zot ki zot kapav pas la toulezour, toulezour dimoun vinn la, vinn note pou ale, pou pran soz, e mo resevwar zot tou mwa. Mo gete si mo kapav ed zot pou kapav fer zot gagn interview rapidman, mo telefonn lasosiete konserne, nou met enn randevou pou zot, nou dir tel zour nou get ou, nou explik zot, nou form zot pou fer enn interview. Nou explik zot kouma zot bizin abiye, kouma zot bizin prezantab, e osi kouma reponn bann kestion, e kouma zot bizin rantre, dir bonzour, et cetera. Sa vedir ou enn trainer, alor, ou osi enn trainer. Nou form zot. Dayer, mwa, mo pa pou kasiet ou, tou dimoun ki gagn let, kan fer aplikasion pou al mem dan gouvernman, dan bann servis sivil, kan zot vinn pran zot let, mo prepar zot pou enn interview pou zot kapav perform dan interview la. Sa li vreman inportan parski performans enn dimoun dan interview, li zwe enn gran rol pou li kapav gagn sa job la. San ki nou rant dan bann ka partikilie, ki bann febles kot sa bann dimoun la dan, mo pa koz nimero 20, me an zeneral, zeneralize. Anfet, febles bann dimoun, ase souvan, zot pa resi, kan zot al get enn job, zot lantretien pas mal. Zot pa kone kouma bizin tenir zot o nivo lantretien pou kapav gagn respe le fitir patron. Donk, sa ki zot gagn formasion la. Isi, nou fer sa formasion la e nou konsey dimoun. Donk, se pou sa, tou dimoun, sa kouma dan mo sirkonskripsion, tou dimoun dir, avan zot al fer interview, vinn get mwa, mo pou prepar zot. E a sak fwa mo prepar dimoun, se goal li gagn travay la. Donk, mo panse li inportan. Enn bon antrener, alor. Mo espere, parski mo enn bon antrener o nivo spor. Mo espere enn bon antrener o nivo pou fer dimoun. Pourtan, sa bann dimoun ti a telefone, ah, Guito, se mwa apel li Guito. Wi. Guito, mo resi gagn travay la, wi, bann dimoun, ou kone kouma dimoun, dayer, bon, dimoun vinn get mwa, vinn rod devan kado, mo refiz kado. Mo dir sa, se mo travay sa. Mo peye avek zot larzan, larzan lepep ki pey mwa. Donk, kouma mo zabit nou, sa travay depite la, li pa enn part-time job, li enn full-time job sa. Enn lifetime job, mo kapav dir? Mo fer enn full-time job, parski mo pa krwar mo fer sa pandan lontan. Zisteman, parfwa, kan kritik bann depite, dir, ah bon, ou kone, ou gagn zanvie, ou gagn konze depi le 23 desam, ou rantre an mars, ou travay ziska fin zin, bidze vini, ou disparet pandan 3 mwa, la pou retrouv zot an oktob, zot pou ale ziska lavey Nwel, apre zot gagn sa va. Eski ou santi li koumsa? Parski nou ena linpresion zot pa travay, e ena zournal pe konte konbien kestion ou'nn poze, konbien diskour, konbien minit ou'nn koze dan parlman. Bon, bien, pou mwa, se pa sa le travay di depite. Le travay depite, li pa zis parlman, sa, hein. Parlman, ena kot la, ou al defann bann koz dan pei, et cetera. Me le pli gro travay, se sir le terin. Parski kan nou an konze parlimanter la, sa pa dir ki nou an konze, nou pa al bor lamer, nou pe parti sa, hein. Okontrer, la ou gagn plis letan pou travay pou sirkonskripsion, ou al ekout dejan, ou al ed bann dimoun. Travay li enn full-time job sa, parski mwa, toulezour mo isi, mwa. Toulezour mo isi ziska midi. Apre sa, avan dezene, mo retourne lapremidi. Sof kan ena parlman, me parski se enn full-time job, pey ou pou sa, hein. Nou gagn bann lavantaz, nou gagn saler, nou bizin kapav rann sa lepep kelkepar. Ou pran sa kouma enn saler sa? Parski ena linpresion, mwa, dir, Non, non, se enn saler. Mwa, pou mwa, mo dir, non, on est employé par le peuple. Kan ou al dan eleksion, ou fer interview ar lepep. Interview ki ou patron la, ki ou bizin konn fer interview. Si lepep inn donn ou job la, ou redevab anver lepep. Se lepep ki anplway ou. Bon, se pa gouvernman ki anplway ou, se lepep ki anplway ou. Donk, seki ou fer, bon, pa selman seki ou fer dan parlman, seki ou fer lor terin osi inportan. Parski dimoun konn ou lor terin. Li pa konn ou, boukou dimoun pa pas bann sesion parlimanter. Tre pe de, petet mwins ki 30 poursan lapopilasion swiv bann sesion parlimanter. Lamazorite pa swiv, donk se inportan seki ou fer lor terin. Bon, pou vinn lor sa kestion sesion parlimanter la, parski ena bann nouvote. Si mo amenn 40 dimoun la, ou kapav fer enn bilan, Guito Lecoagneur, 2014, 2017, lamwatie deza, lamwatie manda inn pase, ou kapav fer enn bilan azordi, seki ou'nn fer dan nimero 20. Mwa, mo ti pe fer, oubien mo fer bilan la. Ou kapav fer bilan, se ou prezidan bilan, ou kapav fer bilan pou ou. Mwa, mo panse, ziska preuve du contraire, mo finn fer maximum pou ma sirkonskripsion. Mo fer, dayer, si boukou dimoun kapav vinn prouve, e ke, kouma dir, kouma mo mars lor terin dan sirkonskripsion, mintnan, tou dimoun konn mwa kouma enn fami, kouma enn manm zot fami. Mo rant dan ninport ki lakaz, e mo donn okenn garanti, okenn zoure pa pou gagne, okenn repros pa pou gagne. Ou konpran? Me par kont, ena dimoun, ena sertin dimoun ki zame ou kapav fer pou zot zordi, demin zot kapav bliye, zot rod ankor, et cetera. Me sa, ena, me non, ena dimoun ki mars. Li mars kouma krab, se sa. Diferan. Dan diferan direksion. Wi, me sa, nou konn idantifie zot sa. Nou kone ki rezerv nou rod zot. Me par kont, me mwa, mo kapav dir, an se moman si, aktielman la, e bann dimoun dan sirkonskripsion bien apresie mwa, e se pou sa ki mo dir, mwa, mo ti a swete demin eleksion, mwa. Me zisteman, nou res dan parlman, le lider de lopozision, se ou lider, Xavier Duval, li gagn petet lavantaz, gagn live broadcasting. Alor, kan ou bann, ki ou assessment lor sa live broadcasting la, personelman? Eski li azir, parski kan nou gagn bann premie sesion, nou gagn enn gran deba lor la motion de censure par bann ansien partener, le Parti Travayis, kan tou sort deor, pe koze, se pa pe met Bérenger, tou sa, e osi, ena le PMSD inn ale. Mo linpresion, mo dir bann Morisien inn etone, panse ki zot bann zanfan stidie, zot ti, kouma dir, dan klas lekol avek enn profeser, alor ki sete, kouma dir, enn veritab lakour lekol de rekreasion, kouma dir, ti ena bann gang, gang adrwat, gang agos, tousala. Anfin, mo pa kone, pa viv li, mo pa kone kouma li pase lor televizion, parski mo gagn linpresion, wi, li pa rekomann, non. Mo gagn linpresion li pa pas tou. Ena enn kamera selman ki avoy linformasion, mo gagn linpresion, mwa, me pou revinn seki ou fek dir la dernie fwa la, kan nou sorti ki lespes Paul Bérenger, se plis, pa selman par solidarite, me parski sa zour la, sete pa le Deputy Speaker ki ti pe chair lasam, sete bann manm gouvernman ti pe inflianse pou, kouma dir, pou donn preferans gouvernman e akil bann lopozision. E ke li ti vreman pa inparsial, e nou, anfin, mo pa blam li osi, parski boug la pa ti ena okenn experyans, se so premie sitting sa zour la, e li mem li perdi le kontrol de Lasanble. Donk, e pou nou, pa ti ena okenn rezon det ki nou kontign res la, e ki nou kontign res la, li ti pou parey, e ti pou ena bann, toultan ti pou ena bann konfli, donk nou prefer retir nou sa zour la. Donk, sete enn bonn desizion. Trouve, kouma dir, enn sel kout linite, kouma dir, de lopozision, kouma dir, ki pa ti pe posib, petet pa ti ena bann bon lakour, enn sel tou. Me ou trouve depi sa levennman la osi, la ki lopozision pe koumans, soude, wi. Wi, lasoudir la, kouma dir, lasoudir pe pase, pe koumans vini. Mo trouve mem Paul, pa Paul Bérenger, me Xavier Duval dan so dernie konferans de pres, dir, bon, nou pa pou, linion pe fer, nou pa pou koz kont nou kamarad. Mo trouve ki Bérenger osi pe fer parey, mo trouve ki Alan Ganoo osi pe fer parey. Wi, wi. Petet bann indepandan osi, zot oblize, ou trouve ki, ou santi sa dan zot kote lopozision, ki sa pe koumans. Efektivman, pe koumans gagn solidarite, parski dayer, zot tou sign petision kont laprezidant. Donk, se enn prev ki vremem ena solidarite e ke nou, PMSD, nou vini touzour de bonn fwa, nou finn touzour esey reinifie e tout lafami de lopozision, e ke zot trouve ki mwa, PMSD pe travay ansam pou lavansman di pei, pou lager, pou lepep. Donk, mo panse ki pli sa va, lopozision pou vinn ankor boukou pli for. Donk, nou kapav dir ke lefe boule de neige de Xavier Duval pe koumanse, li ti panse, kouma dir, ti enn kayou ti pe tourn, tourne, nou trouve, kouma dir, lanez la pe koumans tourne. Pou ena sa lefe la, mintnan la. Wi, pou ena lefe la, definitivman. Lefe la, li la dan parlman la, wi, setadir wi. Kat PNQ, trwa PNQ inn pase. Tre bien pase, an plis. Tre bien pase, inn akil le gouvernman, wi, wi. E tre bien pase. E 50 poursan repons, pa kapav reponn osi, hein. Dayer, ki laprev ki, e dayer, mem dan zournal, tou, ena bann bon retonbe, e o nivo di pep osi, di piblik, bann dimoun inn bien apresie, e Facebook osi, la paz di PMSD, wi, Facebook, bien anroule. Wi, me nou ankor rant dan bann paz bann lezot dimoun osi, ou trouve bann komanter ki rantre, ki trouve ki vreman nou fer enn travay tre pozitif, ki vreman Xavier est à la hauteur de sa nouvo job la. Enn de bann konba de Lalians Lepep, sete lakoripsion. Kouma gagn sa bann repons ki tou dimoun gagn, osi ou ti dan parlman, gagn an primer, parski parfwa sa bann repons la, li sirkile. Ki reaksion? Sete le bi, se seki pe fer la? Eski sete le goal mem de fer pou konbat lakoripsion? Anfin, sete le goal, wi, me nou pa finn gagn tou bann repons ki bizin. Nou pa finn gagn tou bann repons, e nou, nou pa ankor fini lor la, nou pou revini ankor, dayer, pou nou, parski nou pou touzour pou lager kont lakoripsion, e sete enn de bann deviz di PMSD. Dayer, PMSD existe depi 62 an, PMSD, pena okenn tas lor PMSD, kan ou trouve zordi. Personn pa kapav, si Xavier, si ti pena tas lor PMSD, nou pa ti pou dan lopozision. Nou ti pou res dan gouvernman, nou pa la, pa eklat nou bann pese, me koz pena pese, koz pena tas, nou ki nou dan lopozision. Pena dosie, pena okenn dosie. Si ena dosie, bann la pa ti pou tire ou kwa, parski nou, nou pe tire, enn lor lot, nou pe poz kestion, me parski bann la pena nanye kont PMSD. Zisteman, sof ki zot invante, zordi, pou tou, Ivan Collendavelloo pe vini avek Senator Rambour, pe vinn gran defanser de la fam. Zot koze ki PMSD pena respe pou fam, parski nou finn met mosion kont Speaker, nou pe met mosion kont laprezidant. Me non, se pa sa lakestion. Pa parski se enn fam, sa. Parski ena bann fot ki nou pa dakor, me parski pa bliye, sa de dimoun la mem. Zot mem, zot, o nivo zot lavi prive, zot pa pe respekte lafam, zot le gran defanser de lafam dan parlman. Bon, nou les zot lakwizinn. Wi. E trankil, nou ariv. Ou fek dir ali, Guy Theophane, ki le PMSD pe fet so laniverser, donk dan enn semenn. Alor, kouma sa va sur le terrain? Eski tou zafer bon, bann-rol? Ena biye 1000, parski mo tann dir bizin pey 1000 roupi pou bann-rol. Ah non, non, non. PMSD pa donn larzan zame. Sa, ou kapav dir koumsa, mo donn lagaranti. Sa, se bann rimer. E nou, pena briani, pena dipin, dipin pou gagn lantre, pou kapav dir mwa, pou gagn dipin, pou gagn dipin, non, parski ou kone PMSD, li konn resevwar dimoun, li. PMSD pa pou fer enn meeting, li pou met enn latant zis pou bann orater, apre li met dimoun dan soley. PMSD, li met enn gran markiz, li, sak dimoun pou gagn so sez, li pou asize, li pou gagn mem konfor ki tou bann dirizan pou gagne. La, deza, nou montre ki nou resevwar dimoun otreman. Nou gouverne otreman, nou resevwar dimoun osi otreman, nou. Me nou kongre, inn prouve dan lepase, tou nou kongre ki finn enn sikse. Lane dernie, nou ti gagn pratikman 15 000 dimoun. Kongre zenn, nou gagn 10 000 dimoun. Kongre madam, nou gagn 3500 madam. Mazine ou. Pa evidan sa. Ah, e mo pou dir ou enn zafer, mwa, alavans, mo kapav dir ou ki nou kongre le 30 pou enn sikse. Parski sertin dimoun ki dan gouvernman ti dir, ladernie fwa, avan nou kongre fam, zot dir, PMSD pa pou gagn dimoun pou bat labok parski dan lopozision aster. Me si bann la apel sa sikse la bat labok, mo ti kontan bat labok dan tou kongre. Parski ti dir, zot dir, parski nou ti gagn dimoun, parski nou dan gouvernman. Me la, nou prouv zot mari dan lopozision, nou finn amenn enn gran rasanbleman pou kongre fam, e mo donn lagaranti ki le 30 pou enn sikse ankor. Pou lekip dan nimero 20, parski rezional nimero 20 la, li kouver tou Beau Bassin, Rivière, tou parey la, setadir, le 30 le matin, 9 er, touzour pe sorti direksion motive, finn organize, nou ankor fer nou bann reunion kartie, nou ankor fer, e nou pe koumans, nou pe dimoun depi 2 mwa, nou pe travay lor terin. Pena presion, parski mwa, mo tann enn lot lider, li fer enn kongre a Phoenix, pe dir bann la pe met presion, pa plis dimoun sorti, pe dir si zot ariv, zot pou koup zot travay. Pena sa bann zistwar la, nou bann dimoun inn fini pran enn sertin mantalite, pa pou zot inflianse, ni intimide. Zot bann dimoun reflesi, bann dimoun ki mars ar nou, se bann dimoun sinser. Donk, zot fini pran zot desizion le 30, zot dan nou kongre, zot. Personn pa pou intimid zot. E mo kapav donn lagaranti, kouma mo finn dir, nou pa pe pey dimoun pou vinn dan kongre, nou. Dimoun vini parski zot anvi vini, zot anvi soutenir le PMSD. Le PMSD est vraiment, pour moi, le parti le plus fort qui est actuellement dans l'échiquier politique à Maurice. Kan ti pe koz 1000 roupi la, sete pa pou dir bann dimoun vini. Kwaki li enn pratik ase normal dan Moris. La, mo tann dir ki bann minisipalite pe demann 1000 roupi par bann rol pou mete. Eski bann la, bann laminisipalite de, ou ansien kamarad, Inn telefonn ou pou dir, "Guito, Guito, Antoinette, to bizin met lame dan pos, sak parlman mo pou pran sa, sinon mo pou tir." Ziska ler, personn pa'nn donn mwa okenn larzan bandrol, e dayer, PMSD inn met kelke bandrol gouverner otreman. Pran si ou remarke, nou pena okenn lafis. Enn lafis, nou mete. Inpe pov, kouma dir la, non, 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 zame, zame PMSD met lafis pou enn kongre. Zame. PMSD travay lor rezo sosio. Li travay lor rezo sosio, se lamodernite. Nou invit dimoun lor Facebook, nou invit dimoun lor tou bann rezo sosio, lor WhatsApp, nou invit dimoun pou mem mesaz. Nou ena 23 000 manm ki finn ader le parti, ki ena zot ti kart ble. Sa 23 000 manm finn gagn zot invitasion, zot finn gagn zot invitasion ofisiel. Pa ena sant dapel pou telefonn mwa, dir, "Voilà, Xavier Luc Duval vous invite pour le grand congrès." Non, se pa le sant dapel. Non, non, mo gagn li. Mo gagn li lor mo telefonn, mo pou dir li. Mwa, se mo biro ki fer mwa. Pou mwa, mwa dimoun, se mo biro isi ki fer. Zot gagn zot mesaz, zot gagn zot kout telefonn, nou met enn striktir an plas pou nou kapav invit bann dimoun. Ou kone, parfwa arive nou rat enn de dimoun. Nou gagn repros. "Ah, mo pa'nn gagn linvitasion." Me, ou kone, telman ena dimoun ki ar nou, li arive ki nou bliye sertin dimoun. La, nou bizin eskiz nou, et cetera. Nou bizin gete kot fay la vini pou nou, laprosenn fwa, nou pa rat sa dimoun la. Kifer pa fer la vieille méthode, disons, des années 80, la méthode Gaëtan, Sir Gaëtan Duval, avek enn portvwa, enn loto, "Oye, oye, kamarad, kamarad, prendront la parole", se pa sa, kouma ti fer meeting, kouma lontan. Kifer pa sa, tou dimoun tande la. Nou bizin al levolision, nou bizin al levolision, nou bizin, parski koumsa, parski la, kan nou al levolision, nou protez lanvironnman. Bann tapaz sonor deranz dimoun. E bann lafis vinn sali lanvironnman. Bann bandrol partou. Nou evit otan ki posib fer bann kanpagn koumsa. E dayer, mwa, mo ti a swete dan prosenn eleksion, bann baz disparet. Se enn bann pli gran nwizans ki ena e ki vinn. Me ki fer zot eli sa, malerezman. Non, mwa pa dakor, mwa. Ou dan bann plas stratezik, mo pa dakor. A 200 met de lekol. Mo pa dakor, wi, si baz e bandrol e torifam ti fer eleksion, Travayis e MMM ti pou gagn 60-0. Parski kan mo leve lematin, mwa, mo get mo sirkonskripsion, mo ti krwar eleksion fini, mo trouv partou 3-0 e mov e rouz partou. Mo dir, ki arive? Eleksion fini, mo bliye al vote, me kan ou get sa, me si ou les inflianse par sa, be la, be gagn 3-0, e se fo, pa seki arive. Mo trouve ou enn militan de lekolozi, du bon environnement, setadir le 1er me, ale, dizon le 1er me, le 2 me, ou avoy ou enn lekip, dir, bon, bann zanfan ramas bann bandrol, met prop, parski nou bizin montre ki nou enn parti prop. Ah wi, sa nou fer li, nou, dayer, nou ramas tou bann bandrol kan nou fini, kan nou bann... Setadir, mo pran tou bandrol apre enn mwa, non, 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 dan enn tournan, dan Rose-Hill, mwa, dan Rose-Hill, mo pa kapav dir ou, me dan mo sirkonskripsion, lor ronpwin Beau Bassin vizavi legliz, nou pou ramas. Apre, non, non, nou pou ramas. Le 5 me, o pli tar, nou fini ramas tou. Mo donn ou garanti, nou, dan nimero 20, le 5 me o pli tar, nou fini ramas. Dayer, nou pena boukou pou ramase, nou ena kelke bandrol, hein. Kelke la, konbien? Kelke santenn, kelke dizenn? Non, mem pa, mem pa, petet enn senk, dan nimero 20, nou ena senk ou sis bandrol ki nou mete dan diferan stratezik. Wi, e soz, me nou, enn lafis nou pa mete, e nou pa pou met lafis, nou pa pou mete, nou bann linvitasion par rezo sosio. Donk, Eco Green, voilà, Eco Green, e nou konfian, nou pou gagn lagros foul le 30. Ou pou koze le 30, ou pou lor lestrad? Malerezman, ou pa sagrin? E apre, mo dir ou, ki fer mo koze. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? Guito Lacrenière, ki bann ble pou gagn kouma mesaz de Xavier Duval la? Lontan ti DPM, ti plito dan le kote pouvwar, la nou ena enn lider de lopozision ki pe kas pake, ki mo sipoze pou tande? Pou ena bann mesaz vreman inportan ki Xavier pou pase zour la. Donk, mo bizin gard lefe sirpriz. Si mo devwal sa mintnan, dimoun pa pou vini. Si fini konn li mintnan. Mo fer gard lefe sirpriz, me mo invit bann dimoun vinn sa kongre la. De tou bor politik, hein, vinn ekoute, ena bann mesaz vreman inportan ki konsern lanasion, ki konsern lanasion, ki konsern lintere di pei, ki Xavier pou koze sa zour la, li inportan ki zot prezan. E se tou seki mo ena pou dir pou linstan, mo fer gard lefe sirpriz. Kifer bann politisien kontan bout la, bizin les lider fer lefe de sirpriz, pou ena enn mesaz inportan, kan mo pou vini, mo dir, non, me mo kone, li form parti de la reisit de nou kongre. Si nou devwal tou bann zafer, kongre la pou perdi so linportans. Mo prefer ki nou sez, nou gard lasirpriz pou dimoun la vreman anvi vini, parski dimoun anvi kone ki pou arive la, sa kongre la, mo kapav dir, wi, ena boukou dimoun ki poz kestion, nou fer nou bann reynion, nou tou pas enn mesaz, nou dir, me zot bizin prezan pou zot gagn, pou montre lamas. Montre lamas. Se enn foto, parski mo trouve ki dan kongre madam, dan mem landrwa, inn fer inportan ki ena boukou dimoun ki fer lamas, ki avoy enn mesaz, mesaz a bann lot parti ki ti pe fer mem aktivite, mem zour, me se te plis ver lotel di gouvernman. Donk, sa osi inportan, sa, tou sa dimoun montre ki, bon, nou al deor, me bizin kont lor nou. Nou montre li, non, sa montre ki lepep vreman avek le PMSD. Ou, ok, mo krwar si ou get nou video ki met lor Facebook, Kongre Fam la, montre ou ti bann sez vid o depar, nou montre nou pa blefe nou. Apre montre kouma sa sez la ranpli. Parski enn making of, wi, bien sir. Parski bann lezot parti, zot amenn sez, zot met dan store, ofiramezir zot tire zot. Zot pa gagn kouraz, nou, nou gagn kouraz met nou, kan nou dir nou met 10 000 sez, nou met 10 000 sez avan nou, hein. Donk, ena zournalis ki vini, zot trouve ki sez vid, apre ki sez ranpli. Parski nou pa kouma dir vinn azout sez, nou, sez la li deza la. Parski nou konfian ki nou pou gagn minimum 50 dimoun la, e nou ariv nou, kot nou bizin rod sez, amene ankor, tou ti mank sez. Donk, posibilite pou mank sez, mo panse pou mank sez, pou ena boukou dimoun pou debout tou ankor la tou. Sa fer ou kan ou parti ena 62 an, sa fer ou santi ou fier? Fier, tre, tre fier, kan mo get sa bann lafoul ki vreman soutenir nou la dan nou bann kongre, enn parti, dayer, parti, nou redir, PMSD finn amenn rezilta lor rezilta. Dayer, ena lot dimoun pe rod servi nou slogan aster, pe dir, zot osi bizin rezilta lor rezilta. Bon, li enn bon zafer. Savedir tou dimoun, kan zot dir rezilta lor rezilta, dimoun fer dimoun pans PMSD. Donk, bann la pe koumans servi sa mintnan. Bizin pran copyright lor la. Evantielman, petet nou bizin fer sa, wi. Pou ena osi le renouvelman. Zeneralman, dan bann kongre laniverser, savedir pou ena posibleman bann nouvel responsabilite, parski pou ena inpe bann pos inpe vid, vid dan lorganizasion. Non, non, la tou bann pos bien ranpli, e nou ti deza fer nou renouvelman. Nou ena enn nouvo prezidan ki ranplas Ramalingam Mestri, e ki tre konpetan, an la personn de Robert Palami. E nou soz, nou Sa vedir biro enn pos de responsabilite, depite la, sa pou val anpleman, pa bizin, mo dir, non, zenn, non, pa ki departman, komision, non, mo pa interese de okenn lot responsabilite. Pourkwa? Parski mo anvi, pandan mo manda, konsakre mwa a ma sirkonskripsion. Responsab mo sirkonskripsion, se sifizan pou mwa. E mo panse ki mo bizin, mo anvi gagn enn liberte, mo kapav okip boukou plis mo sirkonskripsion ki al okip bann lot organizasion. Kan ou rant dan latet di biro politik, la ou bizin dan sirkonskripsion. Li demann ou boukou letan, e ou bizin donn koudme dan diferan sirkonskripsion, ou bizin anim bann reynion diferan soz. Tanzantan, mo donn koudme anim bann reynion ayer, mo dir ou non, me mo prefer gard letan pou mo sirkonskripsion. What next? What next? Nou ti a kontan eleksion vini, regard deziem manda, e pourkwa pa enn minis? Kandida, mo kone repons pou dir mwa, non, sa va depann di biro politik, sa va depann, non, mo ti a swete si form la sorti la, dan 5 minit. Wi. Non, mo ti a kontan repoz kandida ankor. Nimero 20, pa Bouzou, pa nimero 20, sertennman. Si donn nimero 14, non, pa 14, non, nimero 1, inpe akote de se ou. Non, ou pa bouze. Mo travay enn sirkonskrision, mo anvi gard li, parski bann manda mo sirkonskrision, li vinn enn fami pou mwa. Mo pa santi mo anvi abandonn mo fami, al kre enn lot fami, ou dir, ou al rant kouma enn anfan adoptif. Me toutfwa, ou ena enn tiket, ou ena enn tiket dan lame, me bon, parski nou kone inpe kouma Moris sa marse, kouma sa, sa, bon, be. Mo panse, Vallée du Jour, mo lider, ena konfians an mwa. E ke mo panse ki li pou donn mwa enn tiket ankor dan sa sirkonskrision la. E pourquoi pas être ministre un jour ? Se ou rev sa, d'être ministre un jour ? Ou, ale, dir, premie kestion, eski ou ena le rêve de devenir ministre un jour ? Comme tout politicien, mo rev devinn minis pou pouvoir servi le pei boukou pli elarzi, me sa depan kel minister. Fode minister ki boukou konpetan. Si mo donn ou, ena 25 minister dan Moris, ena detrwa dimoun, ena trwa, kat minister, lekel ou ti voudre ? Kot mo ena konpetans, mo ti kontan, dizon, lazenes e spor. An deziem, petet, integrasion sosial ki vreman tenir mwa a ker pou ed bann pov. E mo ena osi sertenn konpetans dan ter e lozman, kouma mo kapav amenn enn kontribision. Lekel, si mo met sa trwa latab la, lor enn latab, ki ou pran ? Mo pou swazir spor an premie, parski mo ena enn gran konesans dedan e mo panse ki nou bann ansien atlet de haut niveau merit enn meyer tretman. Ki ou pe dir mwa la, parski nou tann de trwa zistwar depi kelke tan pe fer sirfas. Mwa, mo panse bann atlet kouma Stéphane Buckland, Kemraj Naikoo, Arnaud Casquette e Bruno Julie, ki finn reprezant nou a de nivo internasional tre eleve, merit enn meyer tretman. Setadir enn pansion ? Enn pansion. Ti bizin enn pansion desan, hein, a bann atlet. Parski sa bann atlet la, fode pa bliye, zot inn, kouma dir sa, zot inn briz zot karyer de lazenes, net sa bann la, zot inn sakrifie zot pei, zot pa fer bann letid siperyer, gran, gran letid, par rapor zot finn zot afon dan lespor, e zot, kan zot ariv enn laz, depi kapav aprann, aster la, zot retrouv zot dan bann metie kot pa pey bien, kot zot pa gagn zot lavi, ti bizin donn zot enn metie deryer dan lespor, fer formasion, e plis donn zot enn pansion de ansien atlet. E mo panse se la, sa bann sportif de haut niveau la, zot bizin, zot osi think inpe outside the box. Setadir, bon, se bien de kourir depi laz 13 an, pe gagn lantrennman, pe fer sport etid, pi ale, ariv enn serten moman, zot pa pe pans apre. Zot osi enn tipe, zot inpe fotif osi ladan. Wi, wi, bizin, non, bizin kan enn dimoun ena enn potansiel pou vinn enn atlet de haut niveau, nou bizin akonpagn li dan le de kote, sport e letid. Le gouvernman bizin akonpagn li, fer enn swivi ki demin apre demin, kan so karyer sportif fini, li retourn li avek enn anplwa a so degre respektif. Donk, se sa ki pena dan Moris, se sa swivi la ki pena. E mo panse ki, mo pou dir, se enn exanp. Ou ena Dolly Dardenne, pa si ou rapel li. Wi, wi. Dolly Dardenne, konbien meday li ena Moris? Boukou meday. Zordi Dolly Dardenne somer. Personn pa rekonet li kouma enn atlet ki finn kontribie enormeman pou lepei. Nou ena bann atlet ki kapav resi ariv la, parski fer spor isi anmemtan, zot al etidie. Parski nou bien tou nou bann atlet, bann bon potansiel ki fer zot letid a 100%. A enn serten nivo, zot al etidie deor, zot aret fer spor, nou perdi zot sa. Me ena bann atlet ki kouma Stéphane Buckland, li ena ziska 35 an, 34 an, kouma konn li galope, Dolly Dardenne zordi, li vinn tap mo laport, dayer, mo pe trouv, mo pe sey trouv enn solision pou li, mo pe trouv kiksoz, li san anplwa. Ou ki enn sportif, ou enn antrener, ou dir mwa taler la, li pins ou leker, li met enn pwagnar dan ou leker, kouma sa fer? Mwa, sa fer mwa dimal kan mo trouv enn ansien atlet ki vreman mo'nn kotwaye, ki le gouvernman kotwaye, zot fer gran, gran sports award, donn bann cash prize, sa cash prize, se pou enn dire determine. Ki, instantane, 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 e ke mo pa krwar ki sa, se pa bann kiksoz a long term, se bann proze a long term, se kree pou nou bann ansien atlet. Antan ke fitir minis des sports, enn zour, premie proze, se sera sa, se ki bann sportif akonpli ki ariv a lafin de karyer, ki, mo dir, zot pe rant dan enn nouvo staz zot lavi, ou pou met, ou pou kree enn fon pou bann la. O depar, bizin boukou amannman dan nou Sports Act, e boukou, nou bizin met bann paramet e tou bann federasion sportif ki pena Moris, kot, dayer dan Sports Act, zot dir koumsa, e 30% enn bidze federasion bizin servi pou bann konpetision lokal. Deza la, se lemond alanver. Se lemond alanver, e ou pa kapav, kan ou dir 30%, ouver enn laport, bann la pran 70% zot vwayaze. Kom ou kone, dan boukou federasion sportif, ena bann pizon vwayazer. Donk, ouver enn laport, zot lintere avan zot. Ou pa kapav fer enn delegasion ale, ena pli boukou dirizan ki atlet. Ou konpran? Bann atlet pa gagn zot rekonesans, pa gagn zot konfor ki zot bizin, e ki zot pa gagn sifizaman lankadreman. Donk, ena boukou zafer bizin revwar, parski kone, put atlet, atlet bizin avan tou. Avan tou. Parski pena atlet, pena antrener, pena dirizan, pena minis des spor. Se latlet ki labaz de tou sa. Isi, bann-la fer linvers isi. Dirizan apre vinn atlet. Donk, mo panse, ena boukou ameliorasion bizin amene, kot rann bann atlet zot ti let de nobles, zot dignite. Se le rol d'enn atlet d'et enn dirizan d'enn federasion, oubien plito dan sa bann zesioner? Ou kone, dan mazorite de federasion, se pa bann ansien sportif ki dirizan, hein. Deza la, se ou le ba bles. Zot pa konn soufrans, hein. Kan ou pa finn enn sportif, ou pa kapav dirize. Ou bizin enn serten nivo ledikasion, ou bizin enn serten kalifikasion, biensir, me ou bizin osi avoir ete atlet. Pou kapav konn soufrans enn atlet, konn douler enn atlet, kone ki enn atlet andire dan so preparasion. Me sa, se enpe la ou le mal, le ba bles. Dernie kestion, mo trouve nimero 20, ena de spesialis di spor, ena ou koleg, mo pa kone, ou koleg Franco Quirin e tou, zot partaz, zot, kom PMO, ti dir lor spor, kan ou trouve li poz enn kestion, kan rantre avek enn supplementary deryer. Anfin, kan ou trouve, kan mo rantre dan supplementary, pa pou, mo dir, pou okenn kestion, me zis pou amenn enn eklersisman, oka ou li bliye kiksoz, mwa mo kone mo kapav amenn plis. Si demin mo met enn kestion, li, mo ti a kontan, li ti 40 an, vinn donn enn ti koudme, kot mo pa panse pou dir enn zafer. Li toutafe normal, parski li konn spor, mo konn spor. Mo panse ki, a nou de ansam, nou kapav amenn boukou plis lafors. Donk, le nimero 20, enn sirkonskripsion tre sportiv. Tre sportiv e tre sosial osi, hein. Ki fer li tre sosial? Me parski ena boukou dimoun ki bizin ed sosial isi, e nou, o nivo di PMSD isi, nou ena enn lekip an plas ki vreman, regilierman, nou al ed bann dimoun dan le bezwin, e nou pou kontign fer li tou, malgre ki nou... Ou pe get akote, ena bann dimoun ki atann, parski ou dan lorganizasion di kongre di PMSD, mo remersie ou boukou. Mersi a vou, okontrer, pou... Ki mo kapav swete ou? Enn bon kongre? Enn bon kongre, dimoun vini? Dimoun pou vini, se sir. Enn bon kongre e ke le PMSD retourn avan plin enn zour. Mersi boukou. Mersi a vou. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?